reflexiones para los 4 participantes. Yo he argumentado que prioritariamente lo que necesitamos es que no haya un subordinado. Y me refiero ni al gobierno ni a los partidos, incluyéndonos a todos, digamos, integrantes de partidos. Que no haya un presidente o presidenta que de manera sistemática reaccione negativo a todo lo que el gobierno haga, pero que tampoco haya un presidente o presidenta que de manera subordinada acepte todo lo que el gobierno haga. Entonces mi pregunta, aspirando a que hayan visto los 57 perfiles, ¿no? Lo llamo como aspiración, pero y sin nombres, cosa que también quisiera yo de manera personal agradecer, porque me parece que eso nos permite, digamos, ser mucho más objetivos, pero con estos perfiles, ¿qué les preocupa? O sea, no quién, sino qué les preocupa en esta subordinación. Esa sería, digamos, mi primera reflexión o pregunta. Y la segunda, que es pues algo que tiene que ver con el proceso que vamos a vivir la siguiente semana, es si ustedes estuvieran en nuestra posición con ellos, ¿qué sería en donde tendríamos que ser incisivos? O sea, me refiero a, vamos a tener la posibilidad, yo no creo que en los 57 casos de hablar todos, ¿no? Pero sí de poner énfasis en algunos puntos. ¿Cuáles son los que a ustedes más les interesaría que nosotros fuésemos portavoces en algo que yo entiendo que por el tiempo va a ser algo complejo, pero que además yo sí creo que hemos abierto una posibilidad de comunicación circular, digamos, no solamente de emisión de información, sino circular, y me parece que valdría muchísimo la pena ahí que ustedes nos puedan ayudar en qué podrían ustedes estar preguntando o en dónde pondrían énfasis la siguiente semana cuando estemos frente a los candidatos. Muchas gracias.